Munat markachirinaka, jichhaxa katuqt'arakiñäniwa, kullakanakaw aksa tuqir purt'anipxaraki, arst'asiñataki, aka hermanas Bartolina Sisa, jupanakampiw arst'asiwayapxarakiñäni, maymaya provincias tuqinakatwa purt'anipxaraki. Ukatakiw katuqt'arakiñäni, hermana Matilde Choque Apaza, ejecutiva departamental, ukhamarakiw sarant'ayaraki aka Federación Departamental de Mujeres, akaxa Bartolina Sisa, uksa taypita. Kamisaki, hermana Matilde, jallallt'asiñäni, taqi chuymampi walik purt'antax, hermana. Bien, walikiwa, agradecimiento, na jumaru mä jach'a arumta purt'ayansma, ¿no? Agradecmawa kullaka nayaru, aksaru katuqt'awayasxata. Aksat na Comité Ejecutivo Departamentalanakampi purt'anipxarakta, mis comités son, ukampi purt'anipta aka 20 provinciaru arumt'asiwayä, taqpach 20 provinciaru mä jach'a jallalla qhumantäwi purini purt'ayanisman kullakanaka, aka Federación Departamental Bartolina Sisa uksata, hermana. Jumanakaxa utt'ayataw ña jikxatasiwayaptaxampik, sarant'ayat, hermana. Walikiwa, hermana Carla, nanakaxa posiciont'asiwayaptwa aka, mä jan walinakarus puriwayapxi aka nayraqata aka ex ejecutiva departamental hermana Susi Quispe, hermana sañachipsan ukham sañakaspas, nayax janiw wal uka kullaka lurawaykiti. Primer lugar, ¿no? Jupaxa mä ampliado uk yatxtan, aka 20 provincia pachawa kullakanaka yattan, mä ampliadowa mä cuartelaruwa jupaxa, como dictador sindical ukaru jawsaway kullakanaka apthapiway. Jupaxa phisqankam apantañ mun. Kullakanakax amuyt'asiwayiwa base, amuyt'asiway. Ukanwa determinawayapxi, mä ad hoc apsuwayapxi. Ukatpi nanaka nasiwayapxi kullaka. Ukat anchich aka comité sayt'atapta. Nanakaxa qhurumpi sarantasipkakijawa. Primer lugar, aka kullakaxa jichhakama sarnaqaskakiw. Primero también akaxa nueve departamento, ocho departamento purixiw. Akan mä resoluciona uñstaway. Uka kullakanakaxa ocho departamentonxa apsuwayxiw resolución. Aka kullakanakaxa janiw jiwasa departamento de La Paz 20 provinciaruki t'aqawaykstuti. Jan ukaxa 29 departamento, ocho departamentoru aka kullaka, Susi saskakiñan, kullak saskakiñan, ¿no? Ukaruxa mantawaytañ t'aqanukuri. Sapa departamentoru. Aka hermana nacionalamp kun, jupanakaxa expulsión. Ukampixa aka resolución apsuwayxapxiwa, jiwa nanakaxa aka machaqa ejecutiva nacional, a la cabeza de hermana Aliana. Ukaw anchicha ejecutiva nacionalax nanakax. Ukaruwa ch'amanchawayapxa, jupawa mä congreso kimsa phaxsita, finales de junio ukha apasiwayani. Ukaru nanakax sarapxa, ukaru makatapxa, porque nosotros tenemos, estamos afiliado a la confederación, ¿no? Ukaski, ukax kullaka, ukat jichha aka kullaka Susix sarnaqrantaskakiw, ¿no? Kunatpuns ukham sarnaqrantaskakpacha provincianaka, sapa provincia debitjat, hermana, jachkañjamaw kullakanakampix. Kun supax thaqaskakixa, kunatsan mistuñ munki. Nanaka wali colerataxapta anchichitax, jani oficinanak satijasiñ munakit, jupaxa palla pallanakampiw q'al muyuntayxix. Janixay jupaxa jurawaychixay como ejecutiva, mantawayk ukhaxa jupax sischix nuwi phuqhajaw. Jani jupax kuns phuqhawaykit. Anchich jupanakaxa prebendalmente han manejado. Anchichax sañ muntwa. Ejecutivas provinciales cabezanaka alatanuwi. Kunat jupanakax qhipanakapat sarnaqix. Kunat jilanakarakixa ukanakan sarnaqapxarakix. Kawkhankisa radiona uraqinakap nanakax jikxatañ munapx. Radio Pachaqamasa. Ukatxa aka nayrür gestión gobierno mantawayatayna aka khaysa Qallu T'aqa uksaru khaysa Lajapampan uraqinaka utjpachan. Kunat jupanakax uk q'al lutiyjasipki. Uka kawsapi jupanakaxa anchichaxa debitjasipkix. Uka jilanakapi, kullakanakapi, ejecutiva orgánica apnaqirinakaruxa atakrantasipkix. Ukanakaw sapxixa juma janiw waliktat, jupanaka jan walikit, hermana. Ukat nanakaxa, ukxa nanaka aka como federación departamental, como comité que estamos aquí, vamos a tener que hacer saber. Jupanakaxa janiwa a nombre de la federación departamental, a nombre de 20 provincia, jupanakax uk aprovechapkaspat. Taqi kun jikxatañäkit janiw akax, nanakaxa a honores hemos venido a trabajar. Entonces, nanakax wali colerataxapta anchichitax. Jupanakaxa persiguiyasipki jilanaka. Alcaldenakaxa ukar mayt'asipxaraki. ¿Por qué tienen que prestarse los alcaldes, hermanas? Nanakaxa como ex autoridades yatiptwa. Nanakax ex autoridadkamapxarakta akansa. Ukat basit mistutap nanakaxa, nanakax sarantasipkakixa. Anchichax jupanakax jani legalidad anïkit. Jupanaka congreso convocañ munasipkakiw, ¿no ve? Jichhax kawkir nacionalas jupar reconocpachani. La nacional legítimo ya está, pues, ocho departamentos, con nosotros nueve departamentos. Jichha jupanakax kawkirus apoyasipachani, jupanaka antes gobierno reconocpachani. Gobierno que tiene que meterse a la organización, El gobierno tiene que apoyar, trabajar con el pueblo, el pueblo que hemos apoyado. Ukar jupanakax trabajañapaw. Anchichax wal jach'a jupanak equivocasi, pero vamos a seguir, hermana Carla. Waliki, hermana Matilde Choque Apaza, jupawa ejecutiva departamental de Mujeres Bartolina Sisa, ukhamat anchit sarant'ayxaraki aka departamento de La Paz uksa taypita. Hermana, kamisaki arumt'asiñäni, sutim amt'ayañäni, jumankiwa. Walikiwa, hermana Carla, ¿no? Aka programamar katuqt'apxista ukata nayasti, sutixasti Marta Ticunipa, khaysa provincia Los Andes, primera sección Pucarani, jall uksat jutawayt, ¿no? Como comité ejecutiva departamental, nanakasti posiciont'atäxapta aka 16, 17 de marzo, jall ukhurut uksaru nanaka irnaqarantaña qallantawayapta, hermanas, ¿no? Nanakaxa callensa, kawkha pampanakansa irnaqasiwapkiw, hermana, janiw nanaka asxarasipkti, como orgánicamente nanaka jutawayapta, como 20 provincia, nanakaxa jach'añchawapxäw, hermana Carla. Janiw nanakax asxart'asikpi chiqasa, nanakaxa orgánicamente jutawayapta, y nanakaru janiw khitis qullq pagapkituti, ¿no? Nanakaru sapxituwa, evistataw jumanakax, jumanaka derechaptaw. Janiw uka amtanipkti, hermanas, janiw nanakaxa políticamente yatipkti, hermanas, nanakaxa orgánicamente jutat nombrt'ata provinciat, hermana, nanakaxa ex autoridades ukhamäpxaraktwa, jall ukatwa nanaka thakhinjam jutantawayapta, hermana. No, nayaxa arxat'away muntwa, aka 20 provincia, y jupanakasti nayraqatar sarantapan, mä wawak sarantañäni. Hermanas ejecutivas, jumanaka amuyt'asxapxamay kullakanaka. Janiw juk'amp engaño jikxatasiñäni, jiwasaxa engañjata. Y jiwasaxa nayraqatar sarantapxañäni. Chiqasa, mä wawaki, mä jila kullakaki. Hermanonakas ukhamarak amuyt'asipxam, kunas pasas aka 20 provincia taypina. Janiw uk jiwasa yattanti, hermanos, ¿no? Nanakaxa jichhaw uñakipapxäx, uñantapxäwa. Mä k'uchut, mä k'uch uñakipapxä sawapta, ¿no ve? Kunapachatixa posiciont'asawapta ukhax. Ukhamaniw, hermanas, ¿no? Nanakax taqi chiqaru mantantapxä. Nanakaw derechoniptwa, nanakaw machaq ejecutiva departamentalaxaptwa. Nanakaw apxarupxäx taqi qamasampi, taqi fuerzampi, hermanas, ¿no? Y naya uk arxatt'awayrista, yaqha kullakanakaw arxatt'arakini, hermana Carla, hermana. Marta, mayni kullakar teléfono aka jampast'arakian. Jallalla kullaka Carla, chiqpachansa katuqt'apxista, wal yuspagarsma y aka canal, aka televisión, kawkiti uñstki de 20 provinciaru, mä jach'a aruntawi purirista como Elvira Aguilar Mayta, de la provincia Aroma, capital Sica Sica. Kunalayku, wali llakiskañaw Bartolinaxa t'unjatañ munatana. Naxa, akaru chilqintantwa, kullaka ejecutiva, todo el cuerpo ejecutivo, 20 provincias, kunalayku araxar aptayañataki. Y aptayapxawa y jach'a qamasampi, suma sarawimpi, como anchitati naya arskta como Elvira Aguilar, nayaxa ex ejecutivarakitwa, ex departamental, ukhamaraki ex autoridad. Jichhasa dirigentekistwa, ukhamarusa janiwa todavía dejayapkituti markaxa, Sica Sica markaxa, ¿no? Entonces, anchhit urasana, 20 provinciaruwa arxayt'irista, wali qhuru arumpi. Transparente, apnaqt'añäni kullakanaka, ejecutivas. Kunatrak jumanakasti, aka audionakast utjisti. Wal yatiñ munirista. Kawkharus uka qullq apaqt'asa jumanaka apapticha informe churapxamay. Sapa provinciana. Nanakax chhijllata uñstxapta, kaysa Achukall markana, ukanxa ukhamarakiw mink'xatasipxi. Janiw utjañapakiti jiwaspura, kullakpura takxatasiñax. Kunjamrak jiwasasti q'aranakar ist'añänisti. Jiwanakaxa, jiwasanakaxa kullakjama, warmjamaxa, mayakiw saythapiyañsna, 20 provincia. Jiwasaxa, cuna de líderes saraktansa 20 provinciaxa. Jiwasa naciwi utjchix Tupac Katari, Bartolina Sisa, 20 provinciana. Kawkiti k'ajsi provincia Aroma y Loayza. Uñast'añäniya, jiwasa thaki. Jach'a qamasanak uñast'añäniya nueve departamentor. Jiwasa kunraki anchhit urasansti t'aqanuqtañ muntansti. Mayacht'asiñsnaw kullakanaka. Janiw mä kullaka kawkiriti dictatorialmente apnaqañ munk ukar ist'awitsnati. Jupax tukuyxiwa gestionap. Jichha juparakis convocarakitänxa aka Chaway markana, kunatrak convocawist, jan mistuñ munasast, ratificashkaspa jani convocañapäkantix. Sumay warmjam apnaqaspa, jurament'aspa chaychixa pä marataki. Ukatxa sumay ukax dejawayxañarakix, punkut mantaña, punkutraki mistuwayxañax. Naya chhijllata uñstawita y sarantayaw. Y posicionatätwa, y araxar apsuwa, y suplente convoctwa hermanos subcentrales, yaqhip jilanakam jikthaptwa provincia Aroma, tukiwa kimsa sectoraru, Ayo Ayo, Calamarca y Collana. Ukat chhijllanipxañpawa kimsa mä suplente nataki, namp irpnaqtañpatak mä kullaka, 20 provincia apnaqañataki. Y qhanstawayapxawa transparencia munapta. Y uñstayapxawa, kawkinkis uka uraqinaka de qallu t'aqa, khitinakas katuntapxi. Y taripatañapawa transparentemente. Naya ukaru sarantayaxa como provincia Aroma, como ex ejecutiva departamental provincial y también como ex autoridad. Nayxa yatiwitwa uka qallu t'aqa kunamas churatän anterior gobiernoxa, donawiw Bartolina Sisaru. Ukanxa procesasiniwa, lurasiniwa celularanaka fabricañäni ukhaman amtäwix. Jichhaxa jupanaka lakintas usatati, ukaxa sarapxañpawa, taripayira, carcelarus mantapxapan, ukham jan wali kullakanakax. Janiwa mä fruta dañada munktanti 20 provincian. Mä fruta limpia, suma k'ajsuyañpataki utjañapa. Y ukhamaru na rukt'awiyaxa a la unidad 20 provincias, las ejecutivas provinciales a reflexionar, y subcentrales, centrales agrarias. Ukhamampiwa anchhit arst'awita, jallalla al departamento de La Paz. Jallalla Tupac Katari. Jallalla Bartolina Sisa. Jallalla Qullasuyu marka. Hermana Elvira, juparu jallallt'awaytan, a ver, hermana, kamisaki, sutimamt'ayañäni. Chiqasa, ¿no? Mä jach'a aruntäwi, kunatixa aka Radio San Gabriel, ukhamaraki hermana Carla, wali yuspagaratatawa, kunatixa jumaxa katuqt'apxista, ¿no? Nayaxa provincia Larecaja uksat jutatätwa, ukhamaraki aka municipio de Sorata, de cantón Ilabaya. Sutixaxa Aida Pillco Zabaleta, kunatixa anchhitaxa wali llakiskayawa kullaka. Nayaxa autoridad lurawaykta ukkhaxa, janiw akhamanak utjirikänati. Inas utjchina, pero nanakanxa narus uñt'apxituwa, nanakas aval churap, ¿no? Alcaldenakarus, alcaldes uñjaskpachitu anchhitaxa. Municipio de Sorata, ¿no? Kunatixa hermano Eustaquio Wayta, jupanakas, hermana qawqhas, no, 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 jumanakax wawanakax qhamataw, sarapxam. Kuna urasti necesitapkama ukharaki jumaxa markarus phuqachatax. Cargor qununtatax ukhaw nanakatak trabajata. Anchhitax phuqaskiw. Jan wal parliris, ¿no? Eustaquio Wayta jupasa sarnaqaskiwa, kunatixa phuqt'aña phuqt'askiwa. Pero anchhitax organización Bartolina Sisa q'alatakipchatiw uñjasi kunatixa aka federación, ¿no ve? Estatutonakaxa q'ala takichäwita, kunatix Constitución Política del Estado, igual takichata, kunat. Kawkhantrak nanakas trabajonïptist, trabajap dirigentjamax, dirigentir qununtasas trabajonïpti, o bien oficinan qunupti, janixay. Khititixa anchhitaxa hermana, hermana saskakiñäniw, porque kullakaskarakpachay, ¿no ve? Hermana Susi, ex, jupaxa q'al dictatorialmente apnaqaway kullakanakaru veto sindical, memorándum, suspensión, kuna, mä trabajonpi utjaspax, jumaxa jan wal sarnaqawaytax, ya, ukat akhamar, akhamar jaqsatätax sas. Ya, jumaxa, ya, expulsionanakas utjaspax. Jichhürusa, kullakanakaru, khitinakatix nanakamp sartañ munapk ukanakarux q'al reunionanak lurjayaski, hermanonakarux, no sé, Tatitukiw yatxani, kunatix sapa mayniw aka cargo mantasax juramento lurawaytan, ¿no ve? Mä urux sumtix sarnaqawayataxa, yupaychataw uñjasït. Jan waltix lurataxa, taripayatarakiw lur uñjasït. Jichha jupanakax taripayataw uñjasini, kunatixa waljanakaw jaqstaski, nanakar sapachitu, ¿no? Aka urunakax janiw sarnaqapkit, nanakax sarnaqasipktwa. Janiw nanaka imantasipkti. Kunatixa nanakaxa qhanpachawa sartxapta, ukhamarakiwa ex autoridades sapxitupi. Sí, nanakarux usupxituwa. Kunatix nanakaxa uka tiempos de bloqueos, paros, saqueos, taqi kun utjkänaxa, ukhaw nanakax jalnaqapxayät. Ukhapi ch'amasp'isi, akham anchhakamasa allchhisq'iptat. Aka wawax laykuwa nayax anchhitaxa, wal colerasta. Anchhitaxa qawqha manütan sapa mayni, aka allchhixas, wawanakas, wawanakan, wawanakapas qawqha manütansa. Aka censo jichhakama jan jist'arist qawqhätansa. Ukharu todavía qawqhampis manüskañäni. Janit llakisikpacha, aka autoridad luraptam sistan, jupanakaxa bolsilloparu fijasipxi, ¿no ve? Pero jupanakan qullqipati, proyecto churama. Janitix nayar arxatapkitat saratan, markat marka. Kuna proyecto qullqipampi, jiwasan qullqisachixa kullaka taqi maynina, taqi mayni. Janiw jupankiti. Ukatix jupax saskanix nan qullqixawa, ukat nayaw qullqixat proyecto churam, sí, gracias, señora, jumaw churista siskiñanix. Janiw ukhamäkiti, jan pantjasipxamti, ¿no? Jilla kulaka, kunatixa mama Bartolinana sutipxaru, ¿no? Taqpachani, mä wawak, mä chachak sartawayañäni, aka wawanakas layku, ¿no? Jan wali sarnaqirinakanux mä pita jaquqtapxañäni, jaquqtayapxam, jani jumanaka ukar arkxarupxamti, porque nanakax taqpach jarartapxaxaw, jararapxaxaw, kunanakti lurthapiwayapki ukanak. Ukaruwa mantapta como ex autoridades, hermanos. Yuspagara. Walik jallallt'atataw, hermana, arst'awañäni, kamisaki, sutima, nayraqata. Walikiwa, hermana Carla, jallalla, hermana, kumaraki yuspagart'asmawa, akar katuqt'atapxatamat, ¿no? Radio San Gabriel, como taqpachaniru, jallalla, hermanos. Y nayaxa jutawaraktwa aka departamentala, ¿no? Aka 17, 16, ukhara nayaxa mä trabajompi jikxatt'asiwit, ¿no? Para departamental, ¿no? Nayax jutawitwa aka provincia Pacaje uksata, municipio Caquiaviri, nan sutixa, nan lugaraxasti marka Lluku Lluku, comunidad Puksani ukhat, ¿no? Entonces, nan sutixasti Etrudis Mamani, ukham satarakit, ¿no? Ukhana na suticht'ata uñstawarak, ¿no? Entonces, jakukipana, hermana, akana nanakaxa jikxatt'asipta, nanakaxa para 20 provincia, 20 provinciatakixa, nana trabajipxawa, hermana. Kunjamati kullakaxanakas sawakixa, jan waliwa utjawiki. Sí, hermana Carla. Janipiniwa askikiti. Mä dictadurjama nanakarux juch janiw sum uñacht'awayapkituti. Pero q'al dividjawiyi. Khititi jupar amuki sometitäkaspa ukanaka munasiwiya. Khititi contestari ukxa uñamuchuwapxitu. Y ukakipan chichhax sikikiw ukham uñamuchuski, hermana. Khititi aka adukuwa desconociñawa, uka arxataski ukaruxa apoyiwa, ukaruxa munasiwa. Chas jupasti, hermana Susi Quispe, ukasti, jupasti, 30 de eneroru jupax pä mar phuqt'awixchixay, 30 de enero de 2024 phuqt'awixiw, hermanax, ukham sasarakiw qillqt'ata en constitución, en estatuto orgánico. Ukhat jupax janiwa mä ejecutivarusa, mä baserus juzgañapäkiti. Janiw validonixit ukaxa. Jupaxa ukham jupati sillxataskani, jupati mä resolucionsa, mä baserus churkanixa, jupaxa kullaka ejecutiva, flamante ejecutiva Matilde Chuqui Jaqua, jupaxa usurpación de cargo luraskixa. Nanakaxa ukatxa ch'amacht'asipxawa, sititi sartañachi ley ordinario sartapxarakiw, hermanos. Nanakaxa coleratapta. Y aka naya sarakiristwa, niyakiwa akham deudanakansa uñjastan, ¿no? Pero jiliri irpirixa, janipi jiwasaruxa, jupax seleccionkarakispatixa, nanakaxa como indígena, como indígenas campesinos ordinarios, libre determinacionanipta, ley internacional ukas nanakaruxa arxatapxarakitu, ¿no? Janiwa jupaxa, jupampiñata, akampiñata, jupax janiw y nanakaxa thurunchapxaw, hermanos. Ukch'ampiw arxat'irista, jallalla hermana Carla, jallalla 20 provincias, mayacht'asiñani 20 provincias, ukch'apxarakirisma, yuspagara. Micrófono bast'ayañan, yaqha hermanar mä pä k'atanakam sarant'awajakiñani jichha. Hermana, jumankiw sutimamp t'ayañani. Walikiwa, kullaka Carla, y nayasti sutixa Catalina Ali, provincia Sud Yungas, uksat na purt'aniwayta. Y nayax jichhüruwa mä conferencia lurawapxi Plaza Murillona, mi municipio Irupana, Federación Lambati. Entonces, naya ex como departamental, naya ukat jichha aclart'awañ munta, sum jupanakax yatipi, aka Federación Lambati, sarapxaraki Carabucorusa, ukankasipkarakiwa, janiw k'arintapkitaspat jichhüruxa, k'arikamak sawayxi, no sé kawkhatpinaka, Lidia Alarcón, ukax yatiqaniwaychi. Hermananakax sum jupanakax uñjawasipki, jichhax uk negasiwayxapxiwa, jichhüru uñjta, jichhüru istha, janis kunas paskaspa Carabucon ukhamaw pasawayi. Pero jupanakax sum yatiski, aka Lidia Alarcón, jupapachpa palpawayi, jichhürux uñjawaxt k'arisitapa. Pero ukana nayaxa aclart'awaxtwa 16, 17 mä informe luqtawayxta, Machaq mantiriru taqpach aka comité ad hoc, presidio, machaq mantirimpacharu nayax mä informe luqtawayxta. Entonces, jupanakarusa churaraktwa aka hermano ejecutivo, ejecutivo comitepa ukankaskatana, akarus sillxatt'ani waraqapxarakitu. No sé, kamacha kunapini jupanakar mantchi, janjamaki amuyapkiti, entonces ukna akanak jan aclart'awañ muntha, jupanakaxa, no sé, k'arikamakiwa, presionasamachakiw centralaxarus. Centralaxax wali humildewa, entonces provechasipxiwa, janiw aka baserus respetxasamachiti. Pero ex ejecutiva Celia, janiw jupa kunaxis, juparukiw jach'añchasipki, ukaw juchani aka problema utjañapataki. Entonces, ukaxa jupaxa negatäxiwa, janiw jupax sarnaqañapäkit, ancha provinciaxa, Sudiyunga, Chulumani, uñjasinkpachaw. Jupax dividjawayiwa, janiw qhumthapiwaykit. Entonces, qullqi tuqut mercadot katurakta, jichhüru jupax informawayiwa, Lidia Alarcón, 60 000. Jichha jupaxa uchañapaw qullq, nayaxas 56 884, ukhawa monto ukha informew. Pero jupaxa, ukhamxa informechixa, jupax bolsicopat uchañapaw, niyaxa prensa armischix, akacha uñjanisipachaw uchañapaw bolsicot. Jan yatkasa jupax janiw informañapäkänti, ukakirakiwa, qhanañcht'awañ munta, walik, hermana Catalina. Aka 20 provinciaru. Walik, mä qawqha k'atita arst'awayañäni, hermana, kamisaki sutima. Walikiwa, kullaka, Radio San Gabriel, y 20 provincia, aka radioxa siemprepiniw ist'apxi, thayansa, jallunsa, juyphinsa, akaw jiwasana, jach'a sartawi Radio San Gabriel, arumtwa primer lugar, 20 provincias, kullakanaka, jilatanaka, wawanaka, tawaqitunaka, waynuchunaka, taqpacharuw arumta, mä arumta aka ejecutivo partita purita. Y nanakataki, mantir ejecutivonakatakix wali llakiwa. Chiqapini, q'al taqatawixi, kullaka sapxay respetox, ukay utjistu jiwasanx respetasiñän sasa, kullaka Susi, jupax tukuyxiw gestionapaxa, amut dejxañapawa, y seguikiw jichhaxa congreso apayä saski, kuna kullakanakampis apayani, 20 provincia kullakitanaka, jilatanaka, ruwt'apxsmawa, jan ukhama p'iqxar suyasipxamti, sumat sumat yatxatasiptwa kamisati ejecutiva departamental, sixa, uraqinakaw uthäna, jichha ukanak jupanak puraw istisxi, juk'ampinakaw uñstaski, yatiyapxämaw nanakaxa, mayampis aka Radio San Gabrielar kutt'anisipkakiwa, ukanak informasipkakiwa, ukham sasaw nanakaxa juramento lurapta, janiw k'arisiñän sasat juramento lurapti, janiw ukanak katuntasiñän sasat juramento lurapti, sinoxa, Bartolina Sisana qamasapampi sartañäni nayraqataru, Bartolina apsuñäni sasawa nanakaxa sarxatapta. Peleañäpanxa, peleañäni jumanakan fuerzamampi mama Bartolinas de 20 provincias, jan ch'am jiwayasiñäniti nayraqataru sarantapxañäni ukhamaraki Tupac Catarina ch'amapampi tata mallkunaka ruwt'apxsmawa. Y provincia Incawis, nueve, la hermana Susi, kamsasas katuqasisipkta. Desconocitäxiwa nueve departamentonpacha. Inas jan yatipkstat, inasay jan informapkstmati. Desconocitäxiw la hermana Kuno. Desconocitäxiw yaqha hermanaw apnaqi, ukxaruruw nanakax sarnaqasipkäxa. Kullaka jila, 20 provincia, mayacht'asiñäni, maya mä wawak sarnaqañäni, ukhamampiw taqi kun sikxatañänix. Jallalla, hermana, jallalla, 20 provincias. Jallalla, jallalla, sañäni. Muchísimas gracias, hermana. Walikpin purt'anawayta ukhamata. Yuspajart'awaytan, hermanas de la Federación Departamental de Mujeres Bartolina Sisa, p'iqincht'ayata hermana Matilde Choque Apaza, jupaw sarant'ayxta sasinwa qhanañcht'awayapxaraki, ukhamax jupanakar yuspajart'awaytanwa.